Bien sûr. Ah. Voilà. Alors, juste pour vous donner un coup de main pour bien recevoir les gens. Merci. C'est un bon travail sur la région. Donc, à l'occasion de la journée mondiale de la montagne, l'association de montagne Tanarana s'ouvrait dans un bivouac de Boutenzer avec la piscine saoudienne, dans thème la piscine saoudienne, un gardien de chemin à Tassel Wilayet, où sont MS Siwahran, où sont Sitiaret, où sont Sitiaret de Bilabès, c'est Alger, c'est Batna, c'est Constantin, c'est Borges Barari, c'est Gayet, c'est Diouzou, c'est Ouvirus, un gardien de bivouac. Bon, ce hacking, tôt le matin, il y a un groupe, Sorna, qui est des volontariats et d'organiser les gardes champêtres. C'est ce que nous avons de 1, nettoyer donc le halal d'Inan, il y a une plantation de quelques arbres. Arbres, voilà. Donc, voilà. Un autre groupe, il y ابن فاران اكو ديوا قران عندها تغلين تمغرش تم قران ملكة جيد دونك خدناش اون بلاك كوميموراتيف ويير تم دي تاكي النجمة ديال كل غد تاكي دونك خدنا دي بواك تاكي ازكا الصباح اتيلي اون روندوني بيدستر نروح الفضار الفضار وي ملكة جيد وين جيد لا طومبينس سيدي انقيا نروح عندنا نطرحهم في اللاس سيناكين ادنوال لا جولي ازكا ازكا تم دي تنمير تنوال بارك الله فيك صحيت خل اروح اروح خل اروح اروح سمك لا يسلمك زمان هنا البيفواك البيفواك لا بيسين دي سعودي دو كنزر سا في بارتي دي بروغرام دي اكتيفيتي كنا تراسي دو لاسوسياسيون فالارانا سيفيزم اي توريزم Donc, Samhagi, nous avons une petite randonnée de Telerana où on a ramassé certaines, un peu de désordre. Oui. Suivi d'une plantation de quelques sets. Est-ce qu'Inch'Allah, ce soir, on a fait un site du On a fait une plaque commémorative, une salée, c'est ça, Guy. Nous avons l'équipe de Mohamed, c'est ce qu'est Mohamed l'inauguration. Inch'Allah, Yahweh, Inch'Allah. Inch'Allah. Inch'Allah.
ماني ذات. اسمعي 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 إلا كان طبيب أزير ماجر زير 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 يا ابويا يا مرحبا بخويا نصر. الزول في الاول. اليوم رانا في صحاريج هنا في لابيسين. وين لابيسين تاع لرنا؟ لابيسين تاع لرنا. رانا معروضين هنا عند خوتنا. مرحبا بكم. تاع لرنا. كالعاده ديما الترحيب ايزون بريباري يعني كلش يعني كلش موجود. لوجو حبابنا رانا عندنا بزاف ما شفناهمش رانا تلاقينا معاهم لهنا. وي. يعني هذا شرف كبير لينا نكونوا في نسكم لانه رانا نحصروا وحنا رانا في ديارنا قسما بالله بدون مجامله. يعطيكم الصحه. سي با لا بروميير فوا ولا لا دوزيام فوا صافي ديزاني حنا نجيو لهنا رانا كي شغل رانا في وسط خوتنا بدون مجامله. فرحانين بالبزاف. فوالا هذه كلمه حقيقه تقال. شوق شوق لكم شوق شوق. انا نوجه تحيه لي روندونور اللي في الجزائر كامل ونقول لهم روحوا زوروا تال رانا والله ستان يعني ستان بليزير. البلاصه فوالا انا هنايا ويعطيكم الصحه وبارك الله فيكم وفي فرصه جميله ان شاء الله ديما نتلاقاو في الخير ويعطيكم الصحه وان شاء الله رانا نعاودوا نجيو تما المعذر باذن الله. ان شاء الله مرحبا بكم عندنا توجور. مرحبا بارك الله فيك خويا نصر صحيت بعاونك صحيت. صافي بليزير مليحه. برافو عطيك الصحه. صافي بليزير كنولي كنولي كل حفافنا كنولي لي زامي دو لاناتور لي زامور دو لاناتور وكاين صحاب في الطونات. ان شاء الله تسجم تسجم في لنا هكا ويعطيكم الصحه سيرتو راه مليحه. يوسف انا جالس هنا كيما في العام يقدر الشهر طاس طاس صافي بليزير نولي كل السلام عليكم. دونك على اوكازيون لا جورني دو مونتانيغ انترناسيونال دونك المسدر ذاك بارتيسيبي افيك سيت اسوسياسيون وسلك شويه فود الحاج العالي تواخذ من الحاج سيربريز يعني دور اللي كان ديال الفيسبوك يتقارن شويه لا جورني كي تجديد كيفاش لي نيغ بليك يوث لا جورني يحتفلنا كويس لو موند انا كوني دونك اساكين كوماسي كوني واحد ان شاء الله سيت اسوسياسيون تكمل تكمل ان شاء الله صحيح بارك الله فيك ميرسي. وقفت مع دامي يستر هذا
العرب شريط مليح.
الشمس ريستورون سي المساء اللي في ليتا دي فرنسي سي سي في دومليت الور افضل ركع عند العرب تاعك صافي بارك الله فيك سقيوني برك ولا راني جوست سقيني الحق ولا انا سعيد زعما في سي فوا ناس شو تسوى هذا باسكو بلي بلا شي كاع ماشي كاع يا امبيري تاع كي صح من صلاح قاري دا يحيى على مدكوش على مدكوش ناس ردي عيغ عيغ شويه هاي داكور داكور صح Jouer de la montagne. Donc, le premier groupe, on a réglé un jazz, on a été convié. On a accompagné les guides touristiques qui ont formation à l'Institut national de formation professionnelle de Bouira. On a eu l'honneur et le privilège de les conduire jusqu'au lac. On a remonté un petit peu les bribes des randonnées. Bon, on était un grand groupe à la Koulihal. La randonnée juste au niveau du lac. On a procédé au nettoyage, tellement le lac n'est pas sec, mais on ne répétera jamais assez, les gens ne veulent pas s'éduquer. La galbe, on a dénoncé, on a fait des opérations. Je suis maintenant c'est à l'état de jouer son rôle, de verbaliser ces gens-là, mon vieux, on va dormir quand on est là. Quitte à les mettre sous les amendes, le canon, pour essayer de sauvegarder ce qui a sauvegardé. Dans ce cas, la continuité de il nous a, permis de faire bivouac dans un endroit sécurisé, bien organisé, autour d'un grand feu avec des amis, un peu partout. Il y a des familles. Où est-ce que dans le programme ça continue? C'est une visite à celle de Malika Gaïd. Pour terminer, le 11 décembre, nous avons continué cette manifestation par une réunion au niveau de Bouira, qui est organisée par le Parc national du Jura. Un garde dans notre écosystème, pour la nature en général. Et on va clôturer le festival d'Inaros. Voilà. Merci.
C'est un plaisir de trouver un site touristique des bons des têtes d'Inch'Allah. Un aouen, monsieur Saoudi, il a écrit le site américain, il a acheté l'expansion, il a acheté même un village touristique de Gued, bien sûr. Il a acheté les commodités, les commodités, la zone, I'm gonna eat up the spot.
La journée de la montagne. Normalement le 11, il y aura le commencement par ici dès le week-end. On prépare tout ce que comme le dimanche. Ça reste que nous rendons les Malik Gaïd. Allah Stalinus, nous avons les Mahlija, c'est Mahlija, nous avons les Baran, nous avons les Baghi. Nous sommes les Krabun d'Issa, nous sommes les Khandar d'Agri, les Slaman, nous sommes les Baghi. وإن شاء الله ماشي ماشي سبيتين قاروث إن شاء الله نتأكد من نحن أساسية كذا رانا نكون أقل غير سن إن شاء الله هادنا فوق هذا راه يعاوني ويعطيك الصحة ولا شيء فيك سيرغاسي وثمي وخلصا لكن صار كان بيتنادى يا الله دورنا موسينا روعة
عديم سليني وربت ميتام ومريض سندون لغنى هظني بذاتي الوليد منطاني والمسوط ما هو يا بسامي ورسمي تسمتي اللي ولي بنا فور ماشي تبوتي دني سلكان
توالين توالين أينك توالين توالين نك مزرع مزيان غرقا تفجير ضوا في مدان بحال يطيج ما تشرب يا رحم وين
الفساح. I'm